Jadi, sitongenna lebbi rioloki usampaikan makkeda, iya ko to mabbicara karoba, iya parentae pammulangnge, pangulutta mopa Nabi Ibrahim nonroi pammulang. Cuma iyaro parenta karobae mappammulai pangulutta Nabi Ibrahim lao monri, okko mani nabitta na engka perubahan. Jadi, awal penyembelihan itu tidak boleh dimakan. Jadi, ya, ko engka aga-aga igere olokolo disembelih sebagai persembahan kepada Allah, maka itu tidak boleh dimakan. Itu dagingnya dibuang. De' nianre. Jadi, mappammulai Nabi Ibrahim itu tidak dimakan itu. Semua penyembelihan kepada Allah. Nah, nanti Rasulullah baru dirubah. Makanya di ayat itu disebutkan, "Wa kulu minha." Jadi kita disuruh makan sebagian. Makanya itu sitongenna karobae, Pak. Tania tu pakkere le pale yolo. Tania. Makanya ulama itu, ulama fikih itu makkedai, sitongenna penyembelihan hewan kurban itu kan tujuannya, makanya kurban qarib itu kan dekat. Jadi, iyaro makkarobae melo ipacaweki alewe, tapi aga ipake mappakacawe ale, itu adalah binatang kurban. Makanya sitongenna itu karobae sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk hadiah kepada orang yang berkecukupan tidak minta-minta, dan sepertiga untuk yang membutuhkan. Makanya ro tau panritae nabahasakangngi ko tau mampu de nakkeda sedekah, tapi makkedai hadiah. Sehingga tabbage tellu. Makkedai sepertiga untuk yang berkorban, sepertiga hadiah, sepertiga untuk sedekah. Apa iya ko tau sogi makkedai bahasana tau panritae tennia pasidekka, tapi makkedai hadiah. Sehingga lebih tepatnya dipakai istilah hadiah, walaupun hakikatnya adalah sedekah. Cuma iyaro tau maladde'e butuh, pasidekkai. Iyanaro riaseng fakir, miskin, anak yatim. Orang yang tidak meminta. Apa engka metto tu tau mangillau to? Dua rupa metto tu tau. Engka tau nulle perreng millau, engka to tau de nulle perreng iyatu mangillau e. Jaji aseng mangillau, engka tau kumani makkeda, "Weh, makkarobako ka, makkarobaka. Elenga matu dagingmu ku makkarobako, ah." Tau magala millau iyatu. Engka tau de na mette-mette, masiri millau. Nah, ada orang itu yang memang tidak meminta, matana nasedding mangillau. Nah, orang itu yang kita juga kasih. Jadi, iyatu daging karobae, kecuali, engka kecualinna. Kalau kurban nasar, tinja, makkedai pangulutta Imam Syafi'i, tidak boleh sama sekali yang berkurban itu memakan daging kurban sembelihan untuk yang nasar. Iya ko tau mattinja makkaroba, berubah tu itu kedudukanna, tania sunnah, mancaji wajib. Nah, ini penting. Tapi jarang moka pakkaroba tinja idi ko kampong tadi. Iya. Nasaba iya ko tinja tu, to mappasisele siba Puang Allah Ta'ala. Bara'na ko maggalungi nanre ulla asena. Nalai nakkeda iya ko menre'mi aseku 10 tong iye, makkarobaka. Sisenna menre asena na aserami tong aserapi kulu, de nakkaroba. Kurangi 100 kilo la sekke. Nasaba iyanatu ampai nabitta, nattengngi mega tinja, nattengngi. De nalarangi nasar e, tinja e. Tapi makkeda nabitta, jangan terlalu banyak bernasar. Karena tempatnya bersedekah orang yang pelit. Makkotongeng ro kapang di. Iya, iya ko lulusu'mi anakku, mappuasaka tellungesso, senna de nalulusu de nappuasa. Iya, iya ko duppamui seko, makoka, senna de, de. Jadi seakan-akan itu mengatur Allah. Boleh, tapi tidak boleh banyak. Nah, engka tongeng tu tau cedde-cedde, mattinja si, cedde-cedde. More-more mi anakna nasaba, "Ui, ko medisi mui kasi anakku, mappuasaka duangesso." Mangotomi pole Juppandang na mabbala sapiri, nasaba ko salama kalla tu maggere manu ka. Iya, magala ka tinja-tinja. Biasa lalu ya uruntu ku pesawat e, Pak. Majai cuaca e. Lo ki masih sampingku sebelah kanan makkunrai, majai cuaca e. Nakkeda, "Oh, po iya kasi ko salama mo kalla tu." Juppandang, saya dari Kalimantan, salama moka nak lettu ko Sikko, lettu Juppandang, maggere sapi nggak cidi, macawa ka iyaro. Kenapa saya ketawa? Nasaba makkedaka, tiket 900.000, sapi ke 15 juta tau bangkaro lah. Matinja. Ya, jadi kadangkala itu juga, Pak. Memang orang kan banyak begitu. Masela ni maga ni matinja. Tapi sebenarnya boleh. Ya, jadi de wakkeda de nawedding, Pak, namo Nabitta makkeda mato. Nasar itu boleh, tapi tidak boleh terlalu banyak bernasar. Aja tamega tinja. Kemudian, iyaro karobaero engka je saya 3 tahun lalu ya dapat itu. Saya cari-cari, ternyata betul. Engka istilahna tomatoatta riolo makkeda, agi-agi mugere, yang penting untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yasenni karoba. No? Iyanatu ampai tomatoatta riolo makkeda, ko de mulle saping, bembe. Tapi makkokkoe nulle sigilingenni. Apa masolini bembe e, naiya sapingnge. Ya kan, koto melo patung-patungan kan? Ya kan, ko bembe jadi dittemi. Ina cocok ipaccio makkeda telluki tama atau eppaki tama, dena cocok. Na iyellina bembe ko makkeda 2 mi juta sitengnga, tania bembe telli, anak bembe mi. Dena madenni ladde. Na iya ko wettu akkarobangi bembe e na maderri nadapi sampai 5 juta setengah. Bahkan angka 7 juta. Na de tu na maraja ladde. Na iya ko to makkaroba na 7 juta Muhammad Rasulullah. Ko ta iye ba pitu ki bage na taniana saping aga na iyaro. Itu 3 mi juta makkokkoe apa sidi tau na luar biasa na. Lopona tu sapingnge pae ko 3 juta ka 20 juta lebih. Ko ipasipulungi kan? Jadi lebih 21 lebih manyaman ni. Malomo ni sapingnge ko pitu ki daripada bembe yelli ciddi. Jadi makkeda ka biasa, iya ko de mulle sapi bembe na, iya makkokkoe nulle tabbali. Makkeda ko de mulle bembe, sapi. Itu cuma ko patungangi, tapi iya makko meki massangi siddi tettai masoli mopi sapingnge. Ya kan makkiro. Jadi, iyaro tau panritae tabbage dua to pendapatna. Makkedai, masaro lebbi i ko bembe. Masaro lebbi, nasaba iyaro Nabitta makkaroba, bembe memetto nagere. Tapi iyaro Nabitta ko makkarobai dua, dua nagere. Iya ko nagere i pabbembe pammulangnge, akkadai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Iya tona nacai pakaccurengnge. Iya karobae polokkoi Nabi Muhammad dan keluarganya Muhammad. Siaga bainena Nabitta? Siaga to anakna? Na lebbi ero 10 tau tama. Tapi de nateppui. De nakkeda polokkoi Nabi Muhammad, polokkoi Aisyah, Khadijah, de nateppui ero, makkeda bami, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Iya polokkoi Muhammad siba keluargana Muhammad. Iyanaro naipabbicarogi tidi, makkeda iya karobaku e untuk aleku, istri dan anak-anakku. Nah. Engkana tu palaba iyaro. Tapi makkeda kega dipake iyaro? Bembe pa, de nacocok ko saping. Itu pendapatna, bembe pa, de nacocok ko saping. Apa bembe nagere Nabitta, napakkuiro napau. Berarti untuk bembe pa, naweddingi paccio alewe, istri dan anak-anak. Demi nacocok iteppu asenna. Jadi makkeda bammi, "Saya, istri, dan anak-anakku." Wedding 20 tau, engka kamma tau eppa bainena, 12 anakna. Makkiro. Jadi, wedding maccio, tapi makkeda tau panritae, iyaro tamae asenna mendapatkan sunnah ainiyah asenna. Iyaro istri dan anak-anaknya mendapatkan pahala sunnah kifayah. Apa iya tu wajib e dua, engka yaseng wajib ain, engka yaseng wajib kifayah. Sunnah e makkoto, engka yaseng sunnah ain, sunnah kifayah. Jadi makkeda, iya lakkaiye alena lolongengngi sunnah ainiyah, benena sibawa anakna napaccio. Iyanaro kaminang mariawa, kaminang mariawa, denaga yawana ero. Iya ko yase'na iyaro, napatama asenna lakkaina, napatama ti asenna bainena. Nggih. Yase'na iyaro nalasisengngi siddi saping. Sippa dua mi misalnya siddi keluarga, makkedai siddi banna sapi yellidi na dua ki mallebineng. Yase'na iyaro tacciddinna saping. De to pagaka pangokko di, engkana. Engka kamma melo maccio ri pangulutta Nabi Ibrahim makkaroba. Siaga? 1000 bembe nagere 100 unta. Iya. Kamma melo macciori. Iya. Iyatu Nabi, pangulutta Nabi Ibrahim, Iyanatu ni natasebbi malaikat, we tau palabona iye. Makanya disebut Nabi Ibrahim itu Khalilullah, kekasih Allah. Iya. Jadi, tapi depa gaga idi okko mai Rappeng di. Tau makkaroba 1000 bembe nagere, 100 sapi, jadi dinna. Okko mi Papua biasa uruntu engka bupati makkaroba tapi tania selleng. Nasumbangi sellengnge sapi 10, makkeda ka aja lalo mugere karobai, kecuali asenna sellengnge mupatama wedding mugere karoba. Makkeda pabbere tu pole bupati alai, tapi podangi makkeda tania untuk bupati, tapi ini untuk warga. Jadi wedding ni moki asenna. Iya, apa tania selleng bupatinna. Nah. Jadi iyaro karobae, ko bembe, engka makkeda weddingngi paccio keluargae. Tapi deni teppu asenna. Engka to tau panrita, nasaba ka iyaro de nengka najelaskangngi Nabitta iyaro wettunna tuo Nabitta, de nengka nakkeda, namo sapi wedding tu ipake makkuaro. De, sehingga tabbage pendapat engka makkeda bembe pa nacocok, apa bembe mi nagere Nabitta nakkuaro. Tapi makkeda Nabitta, iya ko saping bisa tujuh nama. Kira-kira. Jadi tassiddi asa wedding mato napaccio, tania bembe bawang, yang jelas yang penting makkarobai. Ah, iyanatu nengka to pake ko saping. Ah, idi mani to. De tu ya wakkeda kega, ko makkedaki kega tola, ya olani ya tu makkeda. Namo sapi wedding tu ipaccio, kan pada-pada mi karoba. Ah, makanya, ya ko sapi napitu, ya tu ampai suroki hadere, Pak, sunnahnya penyembelihan itu engkaki hadere. Ko igerei, ya ko mabbage ta daging ite, namo de ta hadere, yang penting hadere ki, igerei. Cuma maderri mi di sibalikenna. Ya ki igere de na hadere, mabbage pi tai nengka. Padahal mestinna ya tu engkaki hadere, iyanatu ampai yatteangngi makkellu, yatteangngi mattobba. Nasaba iyaro lanro alewe mario marenni melo i mite karobana, na de tu nite ko de tahadere. Kan makkiro, kan manyamani je makkokkoe. Ko de tulle hadere makkeda mabela ka, appidio call ki. Kan begitu. Idi bamani panitia makkibua grup, makkeda grup nasia mappidio call he. Meni gere sapimu, namoko ki bolae. Itai illau donni, Puang, tasempoiang addalleku, tapalamperi umuruku, naweddinga makkaroba tau peameng. Iyanaro nasa tau panrita pahakiki makkeda, paddoangeng pappalampe sunge. Cuma kami pesenna ya gurukku biasa napodanga kada, "Nak, usahakangngi akkaroba ko ciceng. Aggangkulleangengngi makkaroba ko ciceng. Yang penting mulleni makkarobai ciceng, pada saat penyembelihan hadere lalo ko, Nak. Illau doakko. Insya Allah makkaroba ko tau peameng. Ajo maselang." Yang penting purani mujama ciceng, muniakang memang tu mettokang ati makkeda, tapasagenaiang addalleka, tapalamperi umuruku, naweddinga makkaroba tau peameng. Iya nadapi tau peameng iyatu na engka sidimu tu. Iya. Ah, iyaro jadi, iyami ko takkala de nengka to makkaroba, ina makunru to tu matteru. De. Apa iya jama-jamangnge. Memang pengorbanan.